Nizan mithi nan ngei, tuzan zongah ṭhutpinak tete a um i mah bu tein tuzan caan a rak chuakmi dihlak cungah nan dihlak cungah lawmhnak bia ka chim. Pathian dawtnak thawngin zarhhnih chung Pathian nih lam a kan hruai i thaizing hi kan donghnak a si. Thaizing hi phung ka chim lai. Zanlei hi kan pastor pa a donghnak kan thlahnak caan te Khrihfabu nih vun tuah a si. Macun zan ah khin KLBC ah khin Jalan Alor ah khin phungchim ding ka si. Macun nazi pahra ah Hatamas ah Hatamas ah khin phung ka va chim ṭhan lai. Ka chin na sin ah maw thaizing khi hmun li ah phungchim ding ka si i macun Ngiarlawn pawl kan ka nu le khua mu kan khua pawl sin zong ah thaizing zan kha pariat ah khin chim ding si hmun nga ah thaizing hi kal ding ka si. Zei khom si ah vun phan lio te ah thawngṭha bia chim le kal te kha kan i timhmi kha si. Dam tein kan um si ahcun ka pa khua he Reverend John Khua Er he nithum ni hi chun ah kan ba i thawh lai i mah zan khi Rangoon ah zan hnu ah kan va phan te le Bangkok in khin transit kan tuah lai i mah zan kan phan lai. Zan khat te caan kan hmang zan hnih te caan kan hmang ṭi lai i macun thla niruk khi Philippines ah kei lent ṭhan ding ka si. Philippines ah hin thla ni 16 tiang cawnpiak ding ah kal ṭhan ding ka si i na dihlak zong nih thla rak kan campiak u law timi te kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Tuzan hi zei kong dah ka chim hnga timi hi ka ruat. Tuchun hi chun nitlak ka tawng cang. Zingka nazi pakua in zanlei nazi pali tiang. Voidang cu Ukio nih khan hla kan sak piak cu mu. Kio um i la vun sak pah. Kio cu tangkun cio kha mu. Tangkun cio kha la vun sa phung ka chim aa rel ngai. Ka pakhua nih ka pawng hrawng te siakhua nih a vun ka ṭhutpi i chairman nih a ka ṭhutpi i ka hna ngam ngai te. Tuni cu Kio nih a vun tlung. Saya pa nih le thil aa vun ser thluahmah. Chairman le rian a tam ngai ve. Keimah lawng te pakua in ka ṭhuai i zanlei nazi panga tiang ka ke zong ka dir kho sasai lo te hna hin ka cawnpiak hna i i natein tuni kan cawnnak hi mino hna a rami caah cun san a tlai taktak le tiah ka ruahmi a si. Ka ruahmi a si i tuzan caan zong ah hin zeidah ka chim hnga timi ka ruah lengmang tikah kan Khrihfabu ah hin mino pawl he chun-itlak kan um tikah ka zoh tikah zeidah a chambau hnga timi hi ka ruat mu. Zeidah a chambau hnga timi hi ka ruat. Na kan sawm te hnga ding zong kha a si ti lo i ti chim hnga ding mi cu ka chim thluahmah ko lai i timi kha ka ruat i mu. Tuzan ah khan ka ruah ngaimi cu Khrihfabu ah hin mino hi kan biapi bantukin khan kan biapi ngaingaimi thil pakhat cu zei si ti si cun cawnpiaknak hi a si mu. Cawnpiaknak a si. A ngan a dammi Khrihfabu ah hin cun an ti three generation hi kan hmuh khawh i ti si mu. Pakhatnak ah ngakchia a si, pahnihnak ah mino a si, pathumnak ah zei si upa a si mu. Ka hi cu Malaysia hi cu rianṭuannak migrant kan sinak a si tikah generation pathum ning tein tlin cu a har ko lai. Natein ka hin kan nu le cheukhat pawl, kan pa le cheukhat pawl vun hmu hna hin lung a hmui tuk mu. Kan Khrihfabu chung te ah hin zeikhom siah ngakchia an um i mino an um i upa an um tikah a puitlingmi Khrihfabu a simi mu. Pedan in kan tah tikah kan Khrihfabu te hi mi Christian Fellowship te hi a tling ko timi kan hmuh tikah hin lunglawmh awk ngaingai a si mu. Mah caah tuzan ah hin a dang dang kong nakin vawlei cung kan nun chungah a biapi bikmi pakhat a simi Christian family kong hi chim kaa tim mu. Christian family kong hi chim kaa tim i kha tuzan ah nupi ka ngei cang, pasal ka ngei cang timi pawl nan kut vun thiar ta hmanh zaangfahnak te. Alah, nuak tlangval tete nan lo i patung patung lawng te ve ning si ko he. Ka lung ngai ngai kan vun chiah hna le mu. Kha ti si ahcun kei hi nuak ka ngei i tlangval ka ngei i va ngeih hnga dingmi kaa fiang cang timi kut kan thiar ti lo mu. Nan lung chung te khan rak thiar u mu, nan lung chung te khan rak thiar u law kha ti si ahcun nan dihlak cakhat tein vun i ruat ta hmanh u mu. Nan dihlak mu ṭha tein vun i ruat ta hmanh u law zeitindah nan rak i ton timi kha rak i ruat ta hmanh u mu. Nan nupi le he zeitindah nan i ton timi te kha, nan va le he zeitindah nan i ton timi te kha vun ruat ta hmanh u mu. Minung pakhat hrau nih vun chim kho ta lama. Khoika dah kan i ton tabi khan in chim kho ta lama. Kha Karen saya pa pakhat he a nupi amah hi lupiu ci a si. A zia tam ngaingai. A kum upa dado ah khi nupi ngeih he a har dado te koi ceu um ma ka koi ceu ling um ma. Tuzan he um kho rua lo te ra kho rua lo rian a tuan rua te ka upa dado e sayapa nupi ṭhit he ka ṭi dado e ka ti cu. E kan upa dado ah hin a har dado e Nagis kha a phan i Nagis ah khan a va kal i zei kan ti le Karen lei ah khin Nagis hlan te ah khan mu Nagis hlan te ah khan a va kal i cawnpiaknak a va kal. Vanchiat ah cawnpiaknak nihnih nithum ni ah khan Nagis nih khan zei ka ti lai an i tong mu Nagis he an vai i tong. An vai i tong tikah thlitu cu a hrang ti a vun kai tikah tlik cio cu si cu mu minung tampi an thi tikah thil le puan ni le puan zong cu an i lak kho te hna lo i amah zong cu ti chungah cun a zuang ve. Cucun zan khuadei te daih kan timi khi zei kan ti lai daih pung kan timi pawl khi mu ti lakah ummi khi makha he te zan khuadei te cu aa kup ma cu a pawng ah khan he tiah a aumi pakhat kha a hmu i a dawh ve te si mu. Mah nu kha ho si ti si cun maka khua i a zia tam ngai ve mi a piuci pakhat kha rak si. Makha si an pahnih cu mui lakah cun an i hmu lo cu mu. Natein zan khuadei te cu an i kup i ma cu zingka khua a vun dei tikah cun an thil kha rak um ti lo mu. Ti lakah cun thil puan cu um khawh kha si lo cu mu. An pahnih in kuh bu in zan khuadei an um tikah a si kho lo te an i ṭhi um e te si mu. Makha Karen hna chungkhar ah atu MBC ah khin rian an ṭuan ko. Atu tiang te khin um i tu le tu te an chim lengmang i pakhat cu zei in dah an i ton ti si ahcun online in an i tong mu. Online an i dong i a hmai veve cu an i pia i an i uar ngai cu mu. An i uar ngai i kum saupi distant relationship kan ti ma mu. A lang hlat in khin khua dang khua dang in khan si. A donghnak ahcun kan i ṭhi um lai an ti. Mu cu an rak i ṭhi um i ṭhit um ding ah khan an i tong. An i ton ni ah khan a darling kha a hmai cu aa dawh ngai nai te a pum kha a rak dawh lo ngai ngan nawn ti a si. Ka duh lo ti kha ṭha ti lo i a ti. Ṭha te an i ṭhi um e timi kha an BC ṭhiamṭhiam ah kan saya te kan hmuhmi na a si. Makha chim ka duhmi cu tu ni zan te ah hin nu le pa u le nau hna nan nupa nan rak i tonmi te khi vun i ruat ṭhan hmanh u. Zei lio ah dah nan i ton i zeitin dah nan i ton timi te khi vun ruat ṭhan hmanh u. Mu kan hawipa hi ta ding kan ti atu Mandalay i Shan Hnichin te no khin pastor a tuan. Amah hi siang kan kai lio ah king a ngahmi pa si. A mui a star taktak Shan miphun khi si mu. A mui aa dawh, a pumrua ṭha, thianghlim te khin ummi si. Phana te khi since phana aa dan ah khin thianghlim tein a taih lengmang mi pa te khi si. Ma cu nungak a ngei ciammam i a nungak kha a mit te khi tlawmpal te khin a kei pa cu makha kan soi lengmang. Ka dua ma cu muidawh nih nang na si ma cu zeidah na duh kan vun ti tikah a kan timi cu ka dua a mit te ka zoh ah khin dakaw ka zaangfak i keimah a ka zoh lengmang mi te khi a lo i a mit te a sawng pah mi te khi dakaw keimah ka zoh lengmang mi te khi a lo i a mit sawng mi te hi dakaw ka duh khun cu a kan ti mu. Ma cu nihin ni tiang hi an i um i Mandalay ah Pathian rian an ṭuan i fa pahnih pathum an ngei cang hna. Hi ka chim duhmi cu zeitindah kan rak i ton timi te kha tuzan ah fakpi in ruat ṭhan hna usih. Mu kan va i tong hna i Pathian nih samhri sihmi kan si hna i Pathian hmai le minung hmai ah biakamnak kan rak tuah hna cu si ko lo ma? Chiat ni ah siseh, ṭhat ni ah siseh, ma cun zei sih, sifa ah siseh, kan dam ah siseh, kan dam lo ah siseh mu mino hna sinah ka chimmi cu kan bet a hau hnga ding pakhat um ka ti. Zei kan ti, a hnar ah siseh, a hnar lo ah siseh timi kha mu, a hnar ah siseh, a hnar lo ah siseh timi kha mu. Hlan nuak tlangval lio i ti hlan cun a hnar le hnar lo kan i thei lo cu si ko lo ma? Vun i um di nu va le an vun hnar tuk ah hin i hna a har ngai cu si ko lo ma? Nupi le hna an hnar tuk ah a har ngai i ṭhit um ah hin mi hi ṭheh hau ka ti mu. A hnar ah siseh, a hnar lo ah siseh mu, thi tiang tein kan i um ko lai timi hi ṭheh a hau timi hi ka chim tawn lengmang i mino pawl sin ka chimmi cu kan pastor pa a kan a kan thi tak cang. Mi ṭha tuk khi si. Reverend Pau Nang kan timi hi amah hi zan a i a hnar ngaingai. Khual kan tlawn ṭi ah hin a mak in khin a mak. A hnar dan hi vei zei kan ti lai, Taluk mi sat khi si ko mu. Khur vun ti, khor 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 vun ti, kan vun zoh, khur vun ti, a thaw khi a pit cu, a thaw chuah ding kha ma kan ti, hu vun ti, a vun si tlawmpal vun mi khor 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 ti, a zan khuadei bak a si. Khual kan tlawn ah hin a pawng i a si kho lo. Kan pastor pa khi a fim tuk ve, zaangfak te khi si ve. Kan hnar ti khi aa theih ve tikah khin mu, mino pawl khon kan tlawn ah khin kan ih hlan lo a it lo. A ngut pah bu zong khin thui kan it dih cang ti ah khin a it mu, ihnak a ngeih lo ah khin ma cun hnar cu aa thok lengmang i kan saya nu khi kan ti tawn, kan capo, siama zeitin dah siapa hi nan i um khawh e, mate a hnar mi hi zeitin dah nan i khawh te kha kan hal lengmang. A kan timi cu nan siapa hi a hnar e te, kan i ṭhit um zan hi a hnar tuk na zan khuadei ka ṭhu e te, kan i ṭhit um zan hi a hnar tuk na ka cal lo e, zan khuadei te ka ṭhu ko e ka ti, a it mi kha ka zoh ko e te. Kan siapa nih a kan timi cu a chi a chim si sawi si e te mu, kan i ṭhit um zan lawng hi a it kho lo mi kha si, a thaizing zan thok in hin ka hnar thawng theih lo hin aa hngilh to lo e te. I mah ruangah khual ka tlawn ah hin e te mu, kan nu te hi ka daw tuk i aa hngilh sual le lo te ka phang i ka hnar thawng hi a tan ka tuin piak i a ngai lengmang i aa hngilh lengmang te. Ka hnar thawng kha lan lio cu cassette te rak tuin kha nan theih ko lo mei, A sai B sai hei te pawl um lio kha mu, tha tein ka hnar thawng hi aw ka tuin piak ta i a ih lai fatin te cu a chuah i aa hngilh lengmang i te mu. A kan thi tak tikah hin ngaihchia ngai te si. Sianu nih a timi cu zan kan vun i te a hnar thawng ka theih lo tikah zeitin dah si hnga te ka rak zoh ngah, a thaw a rak cat cang e te mu, a kan tlei tak cang i Reverend Pau Nang tin te Pathian nih a hman ngai mi fapa pakhat a si, salpa pakhat si, thla kan campiaktu pa pakhat a si. Ka chim duhmi cu chungkhar hi zeidah si ti si cun kan duh ah siseh, kan duh lo ah siseh, zeidah kan si cang, pumkhat kan si cang timi te kha kum a vun sau deuh ah mu, kan nu le hna an pang a vun chah deuh ah te, kan pa le hna kan bawngbi hna kan vun i zat lo tikah hin kan vun dor thluahmah hin dawtnak hi zeidah si, a dor pah thluahmah ve tikah hin tuzan ah hin a biapi ngai ah ka ruahmi a si i Reverend Dr. Thomas Cung Bik nih a kan timi cu ṭhitumnak pakhat ah a chimmi cu zeidah si ti si ahcun pumkhat kan si ruangah hin e ti mu, ka keng a thak te hmanh i kan chim ding si lo e ti, kan nu kan keng a thak i i kheuh u sih timi kha chim ding si ti mu, keng a thak ma kan nu hi kan keng a thak hi i kheuh u sih timi kha chim ding kan si, pumkhat kan si timi kha i philh lonak hnga ding caah a chimmi si ti mu. Kha ti si ahcun tuzan cawnnak lei ah kan kal pah hna lai i tuni ah ka chimmi vialte chungin gist tete in a tawi a tawi tete in ka chim lai. Ya ti si ahcun family ka vun ti tikah nuak tlangval hna nih kaa saing lo ti kha si lo mu, kan dihlak hi Pathian nih rian a kan fialmi a si mu. Chungkhar papoh nih zeidah kan ngei? Family kan ngei. Family in a ṭhangmi lawngte kan si i kan Khrihfabu chungah, kan family chungah ngakchia hna vun cawnpiak le mu, pakhat le pakhat thazaang kan i pek hi zeitluk in dah a biapit timi kha vun chim ka duhmi a si mu. Mirang nih house an timi khi hmuh khawhmi building khi house tiin an hman e ti si. Natein mit in hmuh khawh lomi hi zei kan ti lai, a lumsami hi Mirang wat ah zeitin an hman ti si ahcun home ti an hman, H O M E, home ti an hman e ti si mu. Nga le ma ma tiang a nga ti ma i H O M E, home i H nih a sawh duhmi cu pakhatnak ah zei dah si ti si ahcun kan innchungkhar te hi Pathian nih hin heaven siter a kan duh e ti si. Hallelujah, hallelujah. Ka lei heaven timi cu zei dah si ti si ahcun H timi cu zei dah si? Heaven tinak. Heaven timi cu zei kan ti? Vancung khua. Kan chungkhar te hi, Khrihfa innchungkhar te hi Pathian nih zeidah siter a kan duh si ti ahcun vancung khua a fami te innchungkhar siter a kan duh e ti mu. Natein Khrihfa innchungkhar hna tuchan ah tampi he heaven si ti loin hell a si cangmi an tampi ee ti si mu. H cu a si ko na tein heaven si loin zei ti si hell H E L L hell mu. Pa le hna nih zu kan din tikah nu le hna nih inn chungah kan lumsa lo tikah fale hna nih kan ṭha tein kan cawnpiak hna lo tikah lungretheihnak le ngaihchiatnak he ṭah le hram lengmang in kan innchung khuakhar ah kan um lengmang mi kha Pathian nih a kan duhpiakmi vancung khua si loin zeite tu dah kan ser hnga hell te kan ser hna ee ti si mu. Kan nu Reverend Dr. Sui Tial nih khin a kan chim lengmang tu le tu te a ti lengmang i pakhat pa hi a zia tam tuk ti si mu ro ei lai paoh ah a zia tam tuk i an nu nih arti a kiu piak i zei ruangah dah mah arti hi na kiu i arti buh pei ka duh cu a ti an nu kha a velh ti si mu thaizing a phan i arti cu a buh piak cu mu a zo i zei ruangah dah arti kio ka duhmi na buh e te an nu kha a velh ṭhan ti si mu a kiptu ah arti kha pumkhat kha a kio pumkhat kha a buh i makha a chiahmi cu zeidah chim ṭhan ti kan nu ngai hi arti kio hnga dingmi hi na buh i buh hnga dingmi hi na kio i ti hin na um tiah a ngiar ṭhan ti si cu mu nan hei theih cia ko lai i mu makha kan innchung khuakhar ah zeidah a um ti si ahcun vancung khua lawh loin zeidah hell ah aa cangmi tete kha zei ruangah dah a si timi te kha kan vun zoh ta hna lai mu. Chungkhar timi hi heaven sinak hnga ding caah hin vawlei ah tefa karhter ding Pathian nih a kan duh ee an ti mu. Hun chim hna usih zei kan ti tefa karhter ding ah Pathian nih a kan duh mu. Zei ruangah dah minung hi Pathian nih a kan ser timi biahalnak hi Bible thiam hna nih a phunphun an lehnak a um na te ne te a ruang phun tampi lakah pakhat cu tefa ngei ding in minung hi Pathian nih a kan sermi a si mu. Hi pakhatnak ah zei dah si ti si cun karhter ding ah a kan sermi a si mu. Karh timi cu zei dah si ti si cun nunter ding ah a kan fialmi si. Ka vun chim ṭhan lai. Karh timi kha zei dah si? Nun kha si ko. Si ko lo ma? I a nung lomi nih cun an karh kho lo cu. Theithiam ma? Thingkung khi a nun lawng ah zei dah si? A karh kho i saram zong kha a nun lawng ah zei dah si? A karh kho bantukin khan kanmah hi heaven kan timi te hi Khrihfa chungkhar hi Pathian nih siter a kan duhmi hi zei dah si? Karhter ding ah a kan sim a kan chiahmi a si timi hi chim duhmi a si. Mu mah ruangah nanmah cu vawlei ah khan nan karh lai i a ti. A nu lei ah ummi cu vawlei kha nan tei lai a kan ti. Hallelujah. Hallelujah. Karh lawng kha si lo cu zei a kan ti? Vawlei kha nan tei lai, tei ding kha Pathian nih a kan fialmi a si. Adam le Eve kha Pathian nih biakamnak a tuahmi kha Abraham, Abraham in hodah si cu? Isaac, Isaac in hodah si? Jacob, Jacob in khan Israel mi hna phun zeizat dah um? Phun 12 in khan Pathian nih karhnak kha zeidah si? A tlam a tlinter timi te kha kan hmuh khawhmi a si timi te kha vun chim ta ka duh. Jesuh Khrih zong nih a zultu hna kha khua zakip ah va kal u law zultu ah va ser hna u a timi kha zeidah si? A karhtermi hna a si timi te kha vun chim ka duhmi a si. Mah ruangah pakhatnak ah karh timi cu zeidah si? Nun kha a si. Mu Khrihfabu hi a ṭhangcho ma ṭhangcho lo tiah kan zoh duh tikah member an karh ma karh lo tiin khan zeidah si kan tah tawn. Natein thlarau mi hna nih an zohmi cu member kah le karh lonak in khan thlarau i lei in kan khat chinchin ma kan khat chinchin lo timi kha kan tahnak fung a si. Hallelujah. Mu mah ruangah Khrihfabu i kan rian ngan bikmi cu Khrihfa innchungkhar i kan rian ngan bik cu minung kan karh lawng kha a si loin physical lawng kha si loin spiritual kan timi thlarau lei zong kha zei si karhter ding ah khan rian pipa kan ngei timi te kha chim ka duhmi a si. Zei ruangah Pathian nih a kan fialmi a si. Vun chim hna usih, ho nih a kan fialmi? Pathian nih Pathian nih a kan fialmi rian a si timi te kha vun chim ka duh. Deuteronomy dal ruk caang sari ah a kan cahmi cu mu zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun Pathian nih kan fale vialte kha cawnpiak peng dingah Pathian nih nawl a kan pek. Pakhatnak mu, pakhat nu pakhat Baibal ca kan rel ti lo, ka vun chim lai mu. Pathian nih fale cawnpiaknak hnga ding caah zeidah a kan pek? Rian a kan pekmi kha kan hmuh khawh i Joshua nunnak kan zoh tikah Joshua dal li cang 20 in cang 20 le cang hnih kan hmuh tikah Jordan tiva an vun tan lio ah khan zeidan tuah ti si ahcun lung pahlei hnih kha Jordan tiva chungin khan zeidan tuah an char hna i tiva an vun phiat dih le cangka tein lung pahlei hnih kha an phun timi kha kan hmuh. Zeidah an phun? Lung pahlei hnih an phun. Lai lei i lung kan phun bantukin sa pa zeizat dah a kah, nupi pa zeizat dah a ngeih mu, ma cu a tuah timi lungphun kha a si lo. Mu, mah lungphun hi hmailei caan ah nan fale hna nih an pale hna cu hi lung hi zei sullam dah an si tiah an hal te hna lai e tiah Joshua nih a cawnpiak hna. Vun ngai hmanh u mu. Mah tikah Israel mi nih hin Jordan hi vawlei ro cungin an rak tan tiah nan hngalhter hna lai a ti e. A ti. Hallelujah. Mu. Kha ti si ahcun lung an phunmi cu zeicaah an fale hna nih Pathian khuaruahhar a rak tuahmi kha zei tuah ṭhannak hnga ding caah hngalhter ṭhannak hnga ding caah a si. Kha ti si ahcun chungkhar kan derh le mei, Khrihfabu kan ngei si ko lo mei. Kan Khrihfabu cungah ngakchia pawl an um. Kan innchung khuakhar chungah ngakchia pawl an um i cu ngakchia pawl kha cawnpiaknak hnga ding caah karhternak hnga ding caah karh kan ti kha zei kan ti kha a nung kan ti kha lamei an nun khawhnak hnga ding caah thlarau nun khawhnak hnga ding caah ho nih dah kan fial? Hello, ho nih dah kan fial? Pathian nih a kan fial timi kha philh hna hlah usih timi te kha vun chim ka duhmi te a si. A ngah lam ah a ngah te mu. Salm 122 pathumnak ah a kan timi cu ka zul ta hmanh u. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Kha zei a kan ti? Fale hi Pathian sinin kan hmuhmi zei a kan ti? Ro a si ee a kan ti cu. Mu. Laimi nih ro te ahcun kan i fiang tuk cu. Kan nu le kan pa le hna nih an chan chung vialte rian an ṭuan cuahmah i ei sian lo, din sian lo, hruk sian lo in an i chiahmi te kha an fale caah mihi na pa ro a si, na nu ro a si tiah zei ti si kan pekmi hna kha zei kan ti? Ro kan ti cu. Ti si ahcun fale hi Khrihfabu i atu a tli cuahmah mi hna, a um cuahmah mi hna mu kan innchung khuakhar i kan ngeihmi fale hna hi ho nih dah ro a kan pekmi si? Pathian nih ro a kan pekmi a si timi te kha vun chim ka duhmi a si mu. Ngaihchiat awk a simi cu ti mu jis ka ṭialmi te ah a cheukhat nu le pa nih an fale kha laksawng in an hmuh hna lomi hi a si ee ti mu. Fanu fapa cungah dawtnak an ngei lo ti mu. Vun i ruat hmanh u mu. Fanu fapa cungah zeidah an ngei lo? Dawtnak an ngei lo. An hlawt hna, an kaltak hna, an philh hna ee timi hi kan hmuh khawhmi a si timi te kha vun chim ka duhmi a si. Mifim nih a kan ti lengmangmi cu theipar ṭha na duh ahcun a kung ṭha tein zohkhanh a herh a kan ti bantukin khan fanu fapa ṭha ngeih kan duh si ahcun zeidah kan tuah a hau? Zohkhenh kan herh tuk timi te kha tuni ah vun chim ṭhan ka duhmi a si. Thingkung te khi ding tein ṭhang sehlaw kan ti duh si ahcun mah thingkung khi tikhin kan chiah sawsawh lo cu. Thingkung a hram te ah khin zeidah kan ṭempiak? Lai lei ah khin rua te ma a dohmi te ma zei si kan ṭempiak lawng ah khan mah thingkung kha zeitin a ṭhan khawh ding tein khan a ṭhang kho cu. A si ko lo ma? Duyin ti ko hna he atu a man fak tuk khi mu kham kan tuahnak ah kan hmu khi ṭha tuk in an zohkhanh i ṭha te a vun ṭhang i thei a vun tlai tikah duyin thei a man a fah ning khi vun tuak man u law mu. Fale hi ro an si kan ti tikah nu le pa hna Laimi hi kan daithlang ngaingai. Khrihfabu zongah ngakchia hi kan daithlang ngaingai hna i tuzan ah hin tuni ah Khrihfa CE pawl kan i cawnpiak tikah ti amah sin dirpi pah in fak ngai in tuzan ah vun chim ka duhmi cu a si. Kha pakhatnak ah H kan timi kha zei dah si kan ti kha? Heaven a si. Natein kan chungkhar tampi kha zei ah dah aa cang kan ti? Hell ah aa cang. Zei ruang ah dah si ti si ahcun a ruang cu Pathian fialmi rian a si timi hi kan philh tawn i ro a si timi hi kan philh tawn i macun karhter ding timi nunter ding timi hi kan philhter ruangah a si timi te kha mu tuzan ah fakpi in pakhatnak te ah vun chim ka duhmi a si. Kha ti sia cun pahnihnak te kan kal hna lai i H O M E home ah khan pahnihnak ah zei si ti sia cun Oasis tinak si. Vun chim ta hmanh u zei si? Oasis tinak mu. Oasis cu zei bantuk dah si kha? Khual kan vun tlawn i ramcar lak chungah khin khual kan vun tlawn i oasis timi cu mu khi thase lak ah khin ni linh tuknak ah khin kan kal kan um hna i rian kan ṭuan hna i zei kan ti lai thingkung a vun umnak te cerhti a vun chuahnak te kan vun phan le cangka te khin ti kan ding naidem tang te ah kan ṭhu i kan i dinh tikah a nuam tuk cu kan thabat vialte zei kan ti lai a tlau dih bantuk in khan tuni ah Pathian nih hin chungkhar a kan pekmi hi inn a kan pekmi hi zei dah si ti si ahcun vawlei cung ah thaba ngai in rian kan ṭuan i inn kan ṭin tikah hin hnangam tein i dinhnak hmun caah Pathian nih laksawng a kan pekmi si ti. Kan i piang ma? Kan i piang ko te. Malaysia kan um cu zingka tein a leng kan chuak, rian kan ṭuan. Kan nupi le nih an chuak, rian an ṭuan ve. Kan fale nih siang an kai, rian an ṭuan ve. Vun tuak hmanh u. Nan kan mitthlam khin vun cuang hmanh u. Si ko lo ma? Rian nan ṭuannak ah harnak tampi um. Mu rian kan ṭuannak ah kan hmumi, kan hna nih kan theihmi, kan lung nih kan celh lomi a tam hria hru. Lamei kan nupi le zong kha makha an rak si ve cu. Kan fale zong khi siang an kainak ah khan cawnpiaknak a phunphun le pawngkam nih a dolh thluahmah mi thil khi tampi a um. Mah vialte zingka kan chuak i zanlei kan rak ṭin cang ahcun kan tha a ba cang hna i mah vialte kan i hrim ṭhannak hnga ding caah charging kan fung lawng khi charging tuah kan theih lengmang cu mu. Kan chungkhar zong kha zeidah tuah a hau? Charging kan tuah khawh nakhnga ding caah Pathian nih laksawng a kan pekmi oasis bantuk hi khoika dah si? Kan chungkhar kha a si timi te kha fakpi in kan philh lo nakhnga ding caah vun chim ṭhan te ka duhmi a si. Hi tuni kan cawnmi chungin tlawmpal te vun chim ka duhmi cu Timote dal nih mu caang khat caang nganak te kan dir lei i kan vun rel ta hna lai kan dihlak mu zaangfahnak tein. Second Timothy Timothy cakuat pahnihnak dal khat caang nganak te mu dihlak te kan rel ta hna lai. Mino pawl nih mah kong kan chim tikah aa sai lo ti khin ruat hlah. Kan dihlak nih kan harh taktak mi kha a si i kan vun zoh ta hna man lo mu. Timothy dal Second Timothy kan ti le tu mu. Timothy cakuat pahnihnak dal khat caang nganak te kan vun rel ta hna lai. Kan hmu ma? Kan dihlak te rel ti hna usih zaangfahnak te. 1 2 3. Okay, ka lawm ngai te kan vun thu hna le mu. Zeidah zumhnak a ngeih a ti? Hello, zei zumhnak dah a ngeih a ti? Zumhnak taktak. Eh, nan vun rel in nan thei lo bang. Zei zumhnak dah a ngeih te Timote kha? Zumhnak taktak kha Timote a pi min ka lei vun ka chim ta. A pi min kan vun rel mi kha ho si? Louis ne anu anu min ta Zunis mu Louis le Zunis kha vun zoh hmanh u mu. Khuaruahhar ngai a si tiah ka ruahmi cu mah Baibal ca hi study ka tuah tikah ka hmuhmi cu zei si ti si ahcun Baibal ca chungah pa le min hi ṭial lengmang a si. Natein Timote a pi le a nu kong ṭial tikah a pa le min zei si aa tel lo. A si kho tiah an ruahmi cu zei si ti si ahcun Timote i a pa hi miphun dang a si kho men e ti kha si. Mu macun nuhmei an si kho men e ti kha si. Mah ruangah zei lawng dah an ṭial hna? A pi le a nu min lawng kha an ṭial hna. Vun ngai ta hmanh u Pathian mi fa hna. Mu a pi nih zumhnak fek tein a ngei i mah a zumhnak kha ho sinah dah thlaici a tuh? A fanu sinah thlaici a tuh i cu a thlaici kha ho sinah dah a tuh ṭhan? Timote sinah thlaici a tuh ṭhanmi kha generation pathum kha kan hmuh khawhmi a si. Theithiam ma? A pi nih fek tein zumhnak a ngeihmi kha a nu sinah a fanu sinah a tuh i atu Timote sinah zei zumhnak dah a um? Zumhnak taktak mu. Mirang Bible in zeitin a ṭial ti si ahcun sincerity faith a ti. Mu. Ma cu a sullam cu zeimi si zeidah a si ti si ahcun zeihmanh aa cawh lomi a thianghlim tukmi a fim tukmi zumhnak kha ho nih dah a ngei a ti? Timote nih a ngei e. Hallelujah. Kan nih tah tuni ah zei bantuk zumhnak dah kan ngei timi te kha chim ka duhmi a si. Lame mah ruangah Oasis kan ti tikah atu kan chim bantuk in khan a phunphun in a leng kan kal i kan rak ṭin tikah vawlei thilri chawva hna le cawnpiak hna le nunphung hna nih a kan dolh cuahmah lio ahhin kan innchung khuakhar te ah zumhnak tein hin zei tuah ṭhan ding na si i sersiam ṭhannak hnga ding Oasis hmun hi Pathian nih a kan pekmi a si. Hallelujah. Hallelujah. Tawngpai hna kong kan chim cang hna kha zan khat ah fung hla fung nga an sa i paran an tum i amah tein Pathian an thangṭhat tikah an inn pawng pa nih a calh lo cu. Si ko lo ma? Zuri pa tan hluan phe tuin kha zu a ri i aa rak thlennak kha a dang in khan si lo cu. Innchung khuakhar te an tuah awk hnga dingmi a simi pumhnak te an tuahmi te kha zuri pa nih a zoh tikah a celh lo i a nunnak aa thlengmi kha kan hmuh khawhmi a si. Mu. Atu hi vawleicung kan zoh tikah Muslim mi hna khi kan zoh tikah a mak taktak. Mu. An fale an cawnpiakmi hna ah khin zei kan ti le atu Muslim pawl an ram ah kan um tikah khin vun zoh hmanh u law excuse timi hi a um lo biaknak ah hin mu mu ah ka ready rih lo ka man rih lo ka tuah kho lo timi khi um lo. Muslim cawnpiaknak hi zoh u law na tuah hrimhrim a hau, na tuah ding a si timi kha an fale khi fei khanh bantukin khin thiar khanh bantukin khin an ngakchia tein zeidah si an khanh hna. Muslim pa pawl khi zoh u, atu zei an tuah lio dah si? Rawl an ulh lio caan si cu. Zarkhat nikhat si lo cu, nihnih si lo cu, ni zeizat chung dah si? Thlakhat chung. Zingka ni a vun chuah le cangka te an cil an dolh ti lo cu, an ei an ding ti lo cu. Nazi pe zat lawng dan ei, zanlei nazi paruk ma pasarih ma pasarih lawng ah khan rawl an ei cu vun tuak hmanh u mu. Annih pawl i an zumhnak i an i biatak ning dan khi vun tuak hmanh u. Si ko lo ma? Pathian taktak a bia lomi hna hmanh nih an biaknak chung i an i biatak ning le an zumh ning dan le Khrihfa pawl kan daithlan ning dan khi ngaihchia tuk khi kan si. Si ko lo ma? Makha zei in dah aa thok? Khoika in dah a rak thokmi si? Khoika in dah aa thokmi si? Hello? Khoika in? Chungkhar in. Pathian fialmi rian a si kan ti kha. Karhter ding a si e kan timi kha chungkhar cio nih kan rak tlolh cio tikah khan pungsan hmaan lo pipi in khin kan ṭhang hna i nan theithiam ma? Thingkung kha ding te a ṭhen khawhnak hnga ding caah zeidah kan doh kan ti? Funghreu te kan doh bantuk te khan kan doh lo tikah a duh ning paoh in a zam i a kal i thingkung zong khi a lo ta lomi mu makhi dakaw Khrihfa nun khi kan canmi khi a si cu. Dawtmi nu le pa hna, ṭha tein ruat ṭhan hna usih mu. Pianthar kan timi hi mah pawl hi dakaw a si ko cu. Si ko lo ma mu? Biaknak dang hna kan zoh tikah an biaknak a biatak, an i biatak ning. Kannih hi Kawl sinah, Buddhist pawl sinah rian kan ṭuan tikah khuaruahhar khi an si ve cu Buddhist pawl khi. Zingka an tho, an tho le cangka tein rawl an chuan i an chuanmi chungin khi a hmasa bik te khi an suah. Mu angki thianghlim te an i suk, ni thianghlim te an i suk i nu hna nih khin, pa hna nih khin dabat te khi ka tein an i chia i Amah phaya a si mai ah khin an va kal i phayao nain te an tuah, a mui tain te an vun tuah i minute 15 minute 20 Pathian an biak cu. Lamei innleng an vun chuak, rawl te kha an lak hmasa, an chuan hmasa mi te, lamei an chuan hmasa mi te an vun lak i meh te an vun lak i innleng an ra i phungki pawl an vun rat ah khin an phungki pawl pawng khi an kal ah khin an phanah khi an i phoih cu lamei an khuk te khi an i bil i an kut te an chia i upat bu tein an pek hna i mu kannih pastor pawl ka chim di lo nan i thei ko lai i mu zeitindah kan tuah hna le zeitindah kan chim hna i zeitindah kan um timi hi fakpi in ruat hna usih. Pathian a thei lomi hna hmanh nih an biaknak chung i an i biatak ning le Pathian mi fa aa timi hna nih zeitindah kan nunning dan a si timi hi ṭha tein kan ruah ṭhan caan a cu timi te kha vun chim ka duhmi a si. Ya kan i chim lo ahcun duhsa duhsa i kan tlau thluahmah lai i kan tlau thluahmah lai i mah ruangah Baibal nih a kan cawnpiakmi a si cu mu i nan cawnpiak hna lai nan chimh hna lai a kan ti cu nan fale kha a kan ti tingphia khin thaura phia ku sei na lung a cuem me a suan ta ti shi timya ne chil lo na lungthin dihlak na ruahnak dihlak zei de si na dawt lai te thu zaga ku ting ta ta mi ru a cu za yue ton te ya mi te mah bia pawl kha na fale kha zei de si chimh ding ah cawnpiaknak hnga ding caah zei ne te naa zuam lai e na ṭhut ah siseh na kal ah siseh na inn ah siseh mu nan khua i hauka pawl ah khan siseh nan fale nih an hmuh khawhnak hnga ding caah Baibal ca pawl kha nan ṭial lai shima kan timi kha Pathian nih a kan chimh na tein zei kan rel lo tikah a donghnak ah zeidah can ti si ahcun dawtmi zumtu hna vun ka zoh tan hmanh u ka dawh zong dawh lo zongah i kan poi bikmi cu zei si ti ahcun inn kan sak tikah hin kan nih cu foundation hi fak piin sak kan duh lo sako lo ma vawlei tang i a ummi nak hi a biapi ah kan chia lo cu zei khi dah a biapi ah kan chia ti a langmi inn tu khi mi nih a kan hmuh na kan inn ṭha seh kan inn aa dawh kan inn a kau timi khi kan duh i a tang khi tangka hman kan duh lo zei lawng ah dah hman kan duh a leng hmuh khawhnak lawng ah kan duh tikah li aa vun hnin tikah vun zoh hmanh u Kawlram chung vialte inn tampi a rawkmi khi a ngaingai ahcun zei ruangah dah si foundation a ṭhat lo ruangah a si timi kha kan hmuh khawhmi a si. A si ma si lo? Dame. Mah ruangah Khrihfabu ah hin kan biapi taktakmi cu dawtmi nu le pa, u le nau hna, zumtu hna, khoika dah biapi tuk? Kan chungkhar hi a biapi tuk timi hi chim ka duhmi a si. Kan Khrihfabu chungah hin a biapi ciocio zeidah a biapi? Kan fale tete hi a biapi tuk timi te kha chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah kan timi cu zei kan ti? Oasis kan timi cu thabat ngai in kan rak rat tikah kan ṭin tikah hnangamnak diriamhnak hmun kha Pathian nih ser dingah kan chungkhar hi zei a kan duh a kan duh piakmi a si timi te kha vun chim ka duhmi a si. Okay, ti si ahcun pathumnak te ka vun kal lai. Pathumnak cu zei ti si ti si ahcun H O cun zei dah si? M M kha zei dah si ti si ahcun mission center siternak hnga ding caah Pathian nih a kan duh ee ti. Ka vun chim ṭhan le mu zei sinak hnga ding caah mission center si khawhnak hnga ding caah Pathian nih kan chungkhar te hi family te hi Pathian nih a kan duh timi te kha vun chim ka duhmi a si. Ti si ahcun Bible ca kan vun rel ta hna lai. Kha Bible ca kan vun rel hlan te ah mu true story kong te pakhat te kan vun chim hna hman lai mu a cang taktak mi vawlei ah rak cang mi si ngaihchia ngai te kha a si. Voikhat cu tlangval pa pakhat kha a um i a sual sual ruangah mi a thah sual i taza zung ah biaceih ding a si. Amah hi mi that a si ruangah phung ning in cun amah zong kha thah ṭhan ding, tidan pek ding khi a si. Mu, zei tuah ding dah a si? Tidan pek ding a si. Tidan pek ding a vun si tikah biaceihtu nu nih hin mah pa te kha a ngakchiat lio tein ṭha tein a hngalhmi a si. A pa zong kha ṭha tein a hngalhmi a si i a pa cu mah ngakchia pa te a pa cu minthang ngaingaimi shihni a si i cauk a ṭial. A cauk cu zeiti ti si ahcun vawlei cungah an rak zuar tikah a manh tukmi cauk a simi The Law of Trust timi cauk a rak ṭial. Mu Law of Trust timi cu zumh awk tlak a sinnak simin sikan pawl timi cauk hi a rak ṭial. A pa hi shihni pa a rak si. Mu shihni pa i fapa minthang pa i a fapa cu atu khoika dah phan? Biaceihnak zung ah a phan. Biaceih ding a si tikah shihni nu nih a theih a timi cu na pa kha na theihnak a um ti maw tiah a hal. Zei a ti? Na pa kha na theihnak um ti maw tiah a hal tikah tlangval pa nih timi cu ṭha tein ka theih ko, upatmi biaceihtu nu bawi te khan a ti ee ti si mu. Atu thah ding na si tikah na pa khuaruahhar a sinah na pa nih a ṭialmi cauk kong kha fiangfai in na hngalhmi a um maw tiah a hal tikah dai tein a um hnuah aa ruat i biaceihtu nu sinah ruah lo piin tlangval pa nih a hun lehmi cu ṭha tein vun ngai ta hmanh u. Zei a ti ti si ahcun ka pa sinah e ti ruahnak hal dingah ka kal tikah a ṭialmi cauk kha a ṭial liomi cauk kha a chiah i a ka zoh i ti kal rih ka fa, ka rian a tam tuk tiah a ka ti e. Zei a ti? Kal rih ka fa, ka rian a tam tuk tiah ka pa nih a rak ka ti e ti mu. Cun amah he hawikomhnak ding caah mu a sinah ka kal tikah a hun i mer i kal rih ka fa, hi cauk hi ka dih hrimhrim a hau tiah a ka ṭhawl e a ti. Ngakchia pa te nih mu ngaihchia ngai tein a ti. Mah ruangah a timi cu upat awk a tlakmi biaceihtu nu ti. Nannih nih cun ka pa hi shin-ni lianngan tiah nan i chinchiah men lai ti. Kei nih cun a tlaumi hawi tiah kaa chinchiah e ti ka pa hi mu. Shin-ni nu nih a ti colhmi cu a la te mu. A pa hi a cauk cu a dih natein a fa cu a thlau e. Zei a ti? A cauk cu a dih natein zei a thlau? A fa kha a thlau e. Ti. Si ko lo ma? Hi dawtmi nu le pa, u le nau hna, Pathian nih a kan fialmi rian hi khuaza kip ah va kal u law, tipil va pe u law, va cawnpiak u law a kan ti tikah hin ramleng va chuah le ka dangdang va kal lawng hi mission rian ah kan ruah i a taktak ahcun mission kan timi Pathian rian kan timi hi khoika in dah kan thawk hnga dingmi a si? Kan chungkhar in hin kan thawk hnga dingmi a si. Hallelujah. Hallelujah. Kan innchungkhar hi mission center dawkaw a si cu. Kan fale tete hi Pathian nih zohkhenh dingah rian a kan pek cu Pathian fialmi a si cu Pathian pekmi ro a si timi te kha mission center a si timi te kha philh hna hlah u si timi te kha vun chim ṭhan ka duhmi a si, vun nol ṭhan ka duhmi a si. Cawnpiaknak te ca te ah tuni ah ka ṭialmi a si i a rannak tein kaa chingchiahmi a si. Siaherhnak te he vun chim ka duhmi a si. Vun ngai ta u mu, pakhat nu pakhat te ka vun chim ta lai, ṭha tein vun ngai ta hmanh u. I mission center zei ruang ah dah kan innchungkhar ah aa can khawh lo timi hi kan zoh lengmang tikah, kan hlat lengmang tikah e ti mu an timi cu pakhatnak ah rak ka zul ta hmanh u. Kei cu cawnpiak ning zia ka thiam lo. Ho nih ti? Kanmah nih kan ti. Si ko lo ma? Kan chim lengmang mi cu e ti pakhatnak cu kei cu cawnpiak ning zia ka thiam lo e timi hi kan chim lengmang mi a si e ti. Ka vun chim hmanh lai, catialtu nih a timi cu mu Mirang in ṭialmi Lai holh tein ka lehmi a si. Zei ruang ah dah cawnpiak ning zia kan thiam lo? A ruang bik cu te mu nan ngai ma? Kan ngai ko te. Pathian he an i pehtlaihnak a feh lo caah a si kho e. Pakhatnak zeiti? Pathian he an i pehtlaihnak a feh lo caah a si kho. Pathian he pehtlaihnak a tlawm tikah Baibal an rel lo e. Thla an cam lo i a fiangmi zumhnak an ngei kho ti lo caah an fale cawnpiak kho an cawnpiak kho te hna lo ti. Phundang in cun zul zei kan ti lai? Cawnpiak kan thiam lo tiah a fawinak in kan chim lengmang ti. Mah ruangah chungkhar ah a biapimi cu kan chim cang kha nu le pa hna nih chungkhar i hruaitu hna nih kan biapi bikmi cu zei si ting phia khin thaura phia ko sei na lo a cuim me chil lo ati. Pathian kha kanmah hrimhrim nih zei kan tuah hmasa hau? Kan dawt hmasa hau, kan duh hmasa hau. Kan fale kan cawnpiak hna hnga ding caah kanmah hrimhrim nih Pathian he personal relationship kan timi pehtlaihnak kha kan ngeih hrimhrim a hau. A si ma si lo? Ti kan ngeih hrimhrim hau cu. Keimah hi Kuala Lumpur ah phan bal hlah ning law Kuala Lumpur kong rak chim hna seh law ka chim thiam lai lo. Si ko lo ma? Ka rak phan bal tikah me e biakinn cu Pudu ah a va um he mu biakinn kainak te kha dot thumnak te ah a si. Dot thumnak te na phan lai ka phan cang tiah naa ruah lai a si rih lo mu. A cung do ah khan MCF ah aa ṭial lai timi kha ṭha tein ka chimh khawh hna cu. Si ko lo ma? A hmai te ah vakok dawr te um lai, a tang ah rawl dawr te um lai. Khi le ka lei ah sia khua nih a ka kalpi lengmang mi 1 2 3 hotel um mu. Ka lei te hin puri dawr um mu. Ka lei ah a thaw taktak a timi saruh dawr um hei te pawl kha ka phan bal tikah zei de si tha tein fiang tein kan chim khawh i zei ruang ah dah fale kan chim khawh hna lo ti si ahcun nu le pa hrimhrim nih hin Pathian he kan i pehtlaih lo ruangah a si ee tiah ngah ma nga te ka vun chim rih le mu. Pahnihnak ah ka rian a tam tuk ka ba tuk ti si. Vun ka zul ta zei si ka rian a tam tuk ka ba tuk timi nih hin kan chungkhar hi a kan hrawh ngaingai, mission center kan si khawhter lo ee ti si mu. I ngakchia minung 100 tluk hi an hlathlai hna tikah ee ti ngakchia chim ngakchia tampi nih an chimmi cu kan pa le hi kan pa le sinin bia pathum lawng kan theih lengmang ee ti. Ngakchia 100 an hal hna ah 100 bak nih an timi si. Ma cu pakhatnak ah timi cu pa le hna vun ka zul ta hmanh u mu ka ba tu an ti. Vun ka zul ta hmanh u zeiti? Ka ba tu. Pa le hna mu vun ka zul tha hmanh u ka ba tu. Phaisa ka ngei lo hi. Dai tein um. Makha pa le nih kan chim bik a si tiah fa le nih an chimmi si tiah a si ma si lo? A si pah ko cu ti. Si ko lo ma? Kha pathumnak kan vun kal lai. Vun ka zul ta u. Kan pa rian a si, kan nu rian a si tiah kan ruah e ti mu. Mission center hna hi fale cawnpiak hna hi ho rian ah dah kan ruah? Kan pa rian a si, kan nu rian a si tiah kan ruah e ti mu. Chung Khrihfabu pakhat ah hin Christian Family Week an tuah i cawnpiaknak an vun tuah tikah zuamnak an tuah. Zuamnak an tuahmi cu chungkhar ah hin zei bia nih hin dah zei bia kan chimmi hi nih hin dah a thlum alter bik timi te kha an i zuam cio. An chim cio hna i pakhatnak a ngahmi nupa an um mu. Zei bia ko dah um si hnga tiah an i ngaih tuk ti si. An pa cu dar nawn te ṭhia nawn te khi si. An nu cu thau nawn khi si mu. An fa cu an i cawi pah i kha pastor pa nih thawng then tukum Christian Family Week ah kan biakinn chungah kan Khrihfabu chungah chungkhar chung i biaṭha biathlum an chim i pakhatnak a ngahmi cu hi hna nupa hi an si. An chimmi bia cu an vun tiah an vun dah zei ko dah si hnga an ti tikah kan nu nang cu it ko keimah tu ka va tho ko lai timi bia te nih pakhatnak a ngah e ti si mu. Zeiti kan nu nang cu it ko law keimah tu ka va tho ko lai timi te bia nih khan pakhatnak ngah e ti mu. Ya ti si ahcun an nu kha nau a ngeih tikah mu chunitlak rian a ṭuan ve, nau he a vun si ve. An pa zong kha chunitlak rian a ṭuan ve, nau he an vun si ve tikah Lamei an nu kha nau hnuk din pah a si tikah rethei ngai um lio ah nau a vun ṭah daipa hna vun thlen a hauh tikah an pa nih a pawng in ummi cu kan nu vun it ko na ba tuk keimah tu ka va tho lai daipa ka va lak ko lai tisa ka va lak ko lai timi bia te kha mah chungkhar family week ah khan cawnpiaknak ah khan ṭha ngai khi a ka telpi ve ka dirpi ve tinak si. A pa nih kan nu ṭhu ko keimah tu ka tho lai ti colh ve ko khe si ko lo ma. Ma kha chungkhar kan cawnmi kha a si kha ka vun pe ta rih lai mu. Vun ka zul ta u. Ka fa le an upa tuk cang, caan ṭha kan ngei ti lo. Mah nih hin a kan hrawh ngai bi a si ee ti mu. Panganak te vun ka zul ta u, kan dihlak thangpi vun ka zul ta u mu. Ka ning hna ṭih pah cang, keimah lawng a holhmi na ka lo e mu. Kha thangpi vun ka zul ta u. Khrihfabu rian a si. A si ko lo ma? Si. Kan dihlak nih fale cawnpiak hi, Sunday school cawnpiak te hna hi ho rian ah dah kan ruah? Khrihfabu rian ah kan ruah. Kan chimna man lai. Zarkhat ah suimilam 168 caan kan ngei. Na mei? Kan fale hna i Sunday school kan thlah hna i an cawn bikmi khi zarkhat ah nazi pe zet a si? Pakhat lawng a si cu. Vun tuak hmanh u. Nazi pe zet dah tang? 167 a tang. Si ko lo ma? 168 chungin nazi pakhat te kan cawnmi nih hin kan fale nunnak dihlak caah hin, thlarau caah hin a za ko lai ma? Vun tuak hmanh u. Mu. Vawlei cung dihlak kha ngei dih hmanh law na thlarau a sungh si ahcun zei si? Sungh a si ko ee, zungzal thihnak a si ko ee tiah Bible nih a kan cawnpiak cu. Mah tluk in a sunglawi te kan theih ko na tein zarkhat i 168 chung i nazi pakhat chung te hi Khrihfabu a rian a si ko kan ti si ahcun hodah a palh domi kan si? Kanmah kan palhmi a si i ho nih dah rian a ngeihmi a si? A taktak ahcun kanmah cio i rian kan ngei timi te kha fakpi in vun chim ka duhmi a si. Vun ngai ta hmanh u mu. Kum zabu 19 lio ah political minthang ngai mi Charles timi American rammi pa a um. A rian a tam tuk. Nikhat cu a fapa te hi caan a pek. Caan a pek ni ah zeidah a tuah ti si ahcun a diary te ah khan ca aa ṭial ti si. Mu ngai ta hmanh u mu. Ca aa ṭialmi cu nihin cu ka fapa he nga kan siu ti. Nikhat cu pakpalawng ah aa cang tiah a diary cauk chung te ah aa ṭial e ti si. Mu. Mah ni ṭhiamṭhiam te ah khan a fapa Brooke Adam nih khan ca aa rak i ṭial ve a diary chung te ah. Zeitindah aa ṭial ti si ahcun nihin cu ka pa he chunnitlak nga kan siu, kan nunnak ah khuaruahhar bik ni a si ee tiah a fa nih ca a rak ṭialmi te kha kan hmuh khawhmi a si. An theithiam ma? A pa nih a hmuh ding dan le ho nih dah hmuh ning dan, a fapa nih a hmuh ning dan aa dan ning te kha mifim nih a kan chimhmi a si. Nu le pa tampi hna kan fale pawngah kan um ko na tein kan thinlung an sinah kan chia hna lo. Lamei TV hna kan zoh tak hna, phone hna kan zoh tak hna, si ko lo ma? Kan chan hi vun ruat hna usih timi te kha chim ka duh. Gary timi nu nih ngakchia tete a va hal hna tikah a fanu te kha a hal ti si. Na pa hi zei bantuk minung dah si ti si ahcun mu ka pa cu e, kei ka pa cu e te thaizing a tam tuk e ti si. Zei a tam tuk ti? Thaizing a tam tuk e ti. Thaizing ah kan pek lai, thaizing ah kan tuah piak lai a ka ti lengmang i ka pa min ah thaizing ka sak e ti mu. Ho dah si? Thaizing pa ti si rua min le te. Okay, ka ti sia cun a vun rauh lai sual sa ah palinak te le a donghnak te ka vun chim hman lai. H O M E home E timi te cu zei ti si? Encourage timi te si. Vun chim ta hna maw si zei ti si? Encourage. Thazaang kan i peknak hmunhma a si kan innchung khuakhar hi. Lamei. Atu ah mah kan i cawnpiak ah hin sayapa hi zei kong dah a kan chim timi nan um lai. Sinain kum nga, kum ruk, kum sarih nan ruah ṭhan tikah hin e sayapa nih a kan timi kha timi kha fakpi in nan ruat ṭhan te lai mu. Encourage timi hi minung pakhat le pakhat thazaang i pek khawhnak hnga ding caah chungkhar hi Pathian nih vawlei cungah a kan pekmi laksawng ṭha bik a si te. Hallelujah. Kan innchungkhar hi Pathian nih laksawng an pekmi a ṭha bik a si ti. Innchungkhar pakhat hi nan nupa tein an sifah ngaingai, santlai lo te khi an si. An pa nih khin nazi te a ngeih natein a nazi te kha a hri kha a cat, a remh kho lo tete cun a chia ti si. An nu hi a sam a ṭha tuk, aa dawh tuk natein a sam kalip te hmanh khi aa cawk kho lo mu. Mah tikah nikhat cu an i ruahmi cu an pa nih nazi hi a hri um lo lalaw i mah ka nazi te hi ka zuar lai i kan nu a sam kalit te ka cawk piak lai tiah a va zuar i kalit te cu a rak cawk i inn a rak ṭin ti si. Mah ni thangmang te ah khan an nu nih kan pa hi zaangfak te si, a nazi te hri te um lo i a nazi hri te hi ka cawk piak lai te a sam kha aa va tan dih i a sam kha a zuar i an pa caah nazi te cu a cawk i inn ah a rak ṭin ve ti si. An vun i tong i an nu cu kalip a pek i a sam cu a zoh tikah tawi te si cang. Na nazi ta a vun ti, a nazi cu a um ti lo e ti si mu. Natein an i pek duhnak thilri a um lo natein an pahnih i an i theihthiamnak lungthin kha zeitluk in dah chungkhar nuam dah a si, zeitluk in dah thazaang pekmi chungkhar a si timi te kha kan hmuh khawhmi a si timi te kha vun chim ka vun duhmi a si. Ka vun tlawmpal te ka vun pe lai i a donghnak lei ah kan vun kal hna lai. Mah ruangah tuni ah dawtmi nu le pa, u le nau hna, tuni ah a biapi ngaingaimi cu tuanbia pakhat te, a kong pakhat te ka vun chim lai i kan pumnak caan te tuzan caan ah ka vun donghter lai. Charles Luther timi hi amah a chan lio ah hin hla tampi a rak phuahmi a si. Mino pastor a si i Pathian a duh ngaingaimi a si. An Khrihfabu chungah zu a ding ngaimi, a sual ngaimi mino te pakhat kha a va kal i a va cawnpiak. A va cawnpiak, a von cawnpiak tikah mah mino te kha a nunnak aa thleng. A nunnak aa thleng i a dam. I a dam ka ti cu zu a ding ti lo, zu aa piat kan ti le cu mu. Zu aa vun piat i mah pa te cu Pathian lei ah khan aa pe ngaingai ti si. Natein zu kum saupi a rak din ve tikah a thinnak kha a rak ṭha ve ti lo. A papinak kha a rak ṭha ve ti lo. Mu zu aa vun ngol tikah khan zei ka ti le kum saupi a rak nunmi si tikah khan a pum i a ril vialte kha a rak rawk ngai cang. A tlai cang kan ti le cu mu. Mah tikah a dam lo i a zaw i ihkhun cung te ah khan a it i nikhat hnu nikhat te a zor chin lengmang, a ngor chin lengmang, a ngor chin lengmang tikah a pastor pa nih a sin te ah va kal i a ihkhun hram te ahcun khuk te aa bil i thla a campiak. Thla a campiak i thla a campiak thluahmah cu a mitthli tla thluahmah, a ṭap thluahmah. Mino nih timi cu ka pastor pa zei ruangah hin dah na ṭah e a ti. Tuni ah hin thi ning law ka pum hi thi hmanh sehlaw ka thlarau cu ka phan cang lai, vancung ah a phan cang lai. Pathian a zummi pei ka si cang cu, zei ruangah dah na ngaihchiat e tiah pastor pa kha a ti ti si. Mu tlawmpal ah mino pa nih a vun ruah i pastor pa vancung ka va phan lai cu a si natein ka ṭih ngaimi thil pakhat um ee a ti. Mu zeidan na ṭih vun ka chim tuah a ti tikah kei ka nun hi atu hi kum 30 le kum nga si i kum 30 le kum nga tiang ka nun chung vialte ah hin a zungzal in keimah ka ke nih hin keimah duhnak lawng a kal i ka kut nih hin keimah duhnak lawng hi ka tuah i ka ka nih hin keimah duhnak lawng tein khua ka sa i tuni ah va thi ning law vancung cu ka va phan ko hnga. Natein kutput zeihmanh i kan lo i Pathian he kan i tong lai, ka fa na phan cang ma, Martin na phan cang ma tiah a ka ti lai. Sihmanhsehlaw vancung va phan ko hmanhsehlaw kutput zeihmanh tal lo pi in Pathian hmai va kal lai hi ka ningzak tuk ee tiah a chim ee ti. Mah ruangah zaangfahnak tein ka thih sual ahcun ka ruak cungah hin rak ka chimpiak te law ti. A tangmi minung pawl hi mu kan Khrihfabu chung i ummi pawl kha rak ka chimpiak hna. Keimah bantukin an si sual lai. Caan ṭha an ngeih lio ah hin Pathian rian ah Pathian hmunhma caah tampi i peknak hnga ding rak ka chimpiak law ti a chim i tlawmpal ah khan a thi e ti si mu. A vun thi tikah mah kong cu a pastor pa nih a ruak cung te ngaihchia ngai in a chim tikah kan nun hi caan tawite a si. Nikhat ah a liam hnga dingmi kan si i ihkhun cungah ma sizung ah ma khual kan tluan pah in ma ka kha khat ah a liam hnga dingmi minung kan si i nikhat Pathian sin kan kal tikah hin kut lawng in kal lo tein hin kut put bu te he Bawipa sinah kiar hna usih. Fale tete thluachuah a kan pekmi hna hi Pathian nih a kan hlanh chungmi a si i Pathian sinah pek ṭhan ding a si tikah Pathian hmai ah khin fa tam deuh na ngeih si ahcun ṭansi tam deuh na tuah hau te lai cu vancung hna ah khan si ko lo ma? Panga na si ahcun kha mah na fale panga kan pekmi hna rosung kha zeitindah na hman hna i zeitindah na chuahter hna tiah Pathian nih a kan hal hrimhrim te lai. Si ko lo ma? Khrihfabu ah ngakchia tampi kan pek hna, zeitindah nan zohkhenh hna a kan hal hrimhrim te lai. Si ko lo ma? Mah kong kha pastor pa nih a chim tikah minung tampi nunnak an i thleng i hla a phuah e ti si. Mah te kha Must I Go and Empty Handed timi hla te kha a si i Laiholh in ka kut lawng in ka kai lai maw timi Khrihfa labu 271 kha a si. Vun ngai ta hmanh u mu. A sak cu ka sa he lo. A bia tein ka vun rel lai. Kan dihlak cakhat tein dai tein vun um u selaw vun ngai ta hmanh u. Ka kut lawng in ka kai lai maw Khamhbawi Jesuh tonnak ah? Nikhat hmanh amah ca ṭuan lo, zei ka pe lo keimah nih. Ka kut lawng in ka kai lai maw? Hi bang khamhbawi ka hmuh lai. Hawikom te hmanh sawm hin loin zeitin hi bang kai lai ti. Ka thih lai ca ka thinphang lo, Jesuh nih a ka khamh caah. Hawi sawm loin a ka hmuh lai, ngaihchiat loin um kho lo ti mu. Hawi sawm loin a ka hmuh lai, ngaihchiat loin ka um kho lo a ti. Kum fate in ka sual lengmang, cu si ca ka hna ngam lo ti. Jesuh nawl in um ka duh cang, a zungzal zulh ka duh ko a ti. Maw lungthiang mi, it hlah, tho tuah, Jesuh ca rian kha ṭuan tuah. Thihnak nih an phak hlan ah hin midang kha va forh tuah hna tiah ka kut lawng in ka kai lai maw timi hla te kha sullam ngei tukmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Crusade zan li zan nga nak tiang te Pathian nih lam a kan hrui caah kan i lawm. A donghnak tiang te nan rak chuah caah Bawipa nih chuah in pe hna seh law a bik in a donghnak te ah chim ka duhmi cu kan kut lawng tein kan kal sual lai timi te kha fak pin i ruah hna usih. Kan mission hi a leng kha a si rih lo. Khoika kha a si? Kan innchung khuakhar te hi a si. Heaven Oasis Mission Center and Courage timi te kha fak piin ruat ṭhan hna usih. Kan i ṭhit um lio ni te i panh cialmal tein kan rak i ṭhit um te le kan i helh le bia kan rak i kam mi te kha philh lo tein Pathian nih a kan pekmi rosung hna hi Pathian sin phanh ṭhan nak hnga ding caah hin kan caan kan zeizong vialte pe ṭhan hna usih timi te kha a donghnak zan ah sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Kan chim kan relmi cungah Bawipa nih chuahnak kan pek piak hram ko seh.